Makakasama mo si Jar, ha? Iyak Layo, Maragondon, loko-loko. Bago may Friends, tapusin yung yakin direct, di pa ba? kas pa. Pamaragondon, pa kabila. Ay. Akit mo nga yung i-13. I-number 2 mo. Kick mo yung dalawa. Dali mo. Nandap ko Oh, kasal daw niya sa Friday. Putong ina mo. Ano yan? Mamaya. Kanino yan kay Jer? Kay Jer ba yan? Malapit lang Maragondon eh. Ako manhanap. Kasama mo sa Friday? Labas sa ano tayo dadaan? Sa Indang. Labas mo na doon. Pag wala kang tapusin yan sa gitna tayo. O akit ka talaga Tagaytay? Alin? Papunta Maragondon? Pwede mo hindi. 13. Yung 13, di ba? Pamaragondon. Ay, oo, malayo pala yan. Kabila pala yan. Pakibiyang. Ang iniisip ko, yung isa. Amadeo pala yung iniisip ko, boy. Ayun, sa Tagaytay yun, Amadeo. Buying gold, PMA. Kasal daw nila ni Jir eh. Oh, congrats. Kupal. Dito ka na sa bahay. Agay. Buying gold, PMA. Ay, party ka, Pia. Pasuyo na lang, boss. Pia, boss. Ina talaga bobo. Hindi ako makapasok. Maraming ABCD dyan, boy. Pengi naman, boy. Kung wala kayong Ublo. Wala kayo. Sali nyo itong Valentine Day. Kaya pala sakit nung kay Kurap. Tangina, nakaganyan ka palang hayop ka. Kaya lang kulang ni Tito Sky. Magbubuo tayo, Ublo. Magbubuo tayo ng isa. Doon sa account. Ilit mo ka Tito Sky yan. Ano yan? Ano yung amulet? Ilit mo sa I-13 Kurap. Yan yung kulang dito kay Tito Sky. Para abot na ang buong mundo. Lapit ni Kurap, oh. Bukay ng panay sigaw eh. Pati si Iyas, boy, oh. Puking ina mo, oh. Mga anak ng Santo Niño, puta. Di ba random yan? Kahit sino may ABC, sino may ABCD dyan, boy. Nagbibinata ka na, ha? Nachucho ka na, ha? Okay. Chok ng plema ang puta. Nagchucho ka na, ha? Gagi, nabol ni Kurop. Masarap, boy, pag makapal kalaban, boy. Hinabol ni Kurop yung top 2. Gagi, abot pala to kahit yung top 4 si Matthew. Kaya niyan, gagi. Magaling yan doon. Hindi naman magaling mag-brawler na si Macho. Swordsman, maniniwala ako. Ay, pre, ang ganda ng cheat namin, attack speed AOE. Tama. Patalo sa mga yan. Okay ng ina mo, tuto na. Tapos nante-trade ka pa habang tumatakbo. Ang inang yan, tuto ang puta. Package sa cheat, yun lang. Ang sarap niyan. May autocut ba yan? Meron, hindi na namin in-scan yun eh. Delikado na yun eh. Ito mo yung karakter mo, no? Parang nasa PY, no? Okay na. Tayo lang. Okay, penging ABCD, boy. Sino meron, boy? Okay. Ang hirap pag-farm ng letter B. One slot sa akin, pre, ha. Kahit sino, basta hitter. Ayaw mo Bornek, FS? one slot daw doon. BL mo yung Bornek. Ayoko na ng EPS. Oo, bigyan kita FS eh. Crispy Green. Ina mo, mauubos na papasahod namin. Pengi ako, Bornek. King ina mo. Ika dito. ABCD. Buti na lang, mga ninong yung... Buti na lang, puro ninong yung mga kaparte ko. Yan, eggnog. Ako walang sahod sa mga to. GG. Sige, boss. Magpa-farm ka pa. Gusto ko na nga magbukas eh. Yabang ng dalawa, nagtabi po. Tangina, di lang ako Marami brawler eh. ABCD. Palitan ko na lang ng isang Madam Lael. Ay, hindi pala kakasya. Mga pag-farm nga ng ABCD. May gamit ng Dana. Ako? Kulang hindi. din ako Madam isang Lael. Sakto lang. Ina mo, nakapasok na naman. Pengi ABCD boy. Si Pengi si Madam Lael. Ako. Mangingi na lang ng AB. Ang laki ng karakter mo, Sachi, parang burat to. Ang tangkad. Ganyan Ang laki nga kay Sachi, parang kapwa yun sa kanya. Sa pagkakamalang babae, boy. Boss Garp, ito piyo ko, Boss Garp. Boss Garp. Pasalamat ka, hindi ako Burnek, nakita mo karakter ko, Burnek. Ito, Burnek. Thank you. Ayun lang naman eh. Thank you. Kung okay, brawler. Gamit ni Mabdi.
Para din ako marunong mag-powdex. Puro takbo na gagawin ko dun. 991. Ang 991. Dito Kaya na. alam ko lang hingin ko kay Boss D. Yung kay Dana. Kukunin ko Madam na Lel, yung... thank you. Yung Okay, Valentine Madam Day. Lel. Hindi mo, Boss D. Bukas Trade mo tayo. sa market, Madam Lel. Slot 1. Yung utang Kita mo mo yan, bayaran ko na. kita mo yan, Bornek, oh. Tamo? MMR. Kal, ako na yung letter D mo. Magbubukas tayo. Slot 1 Yung mo, letter Madam D Lel. mo. Gago, pampasahod ko to. Bayaran ko yung utang mo. Hindi na, papasahod pa. Hindi naman Mamaya, kumuha ka na lang sa tax. Papasahod sa mga EPS, kuha ka na lang sa tax. Di mo naman elect ko. Nalaban ng top. Ito ano, pulok siya. Oh, Valentine. wag lang tatamarin maglaro. Quit sa tayo, Madam Lel. Thank you, thank you. Thank you. Elik. Switch na tayo, Elik, ha? Thank you, Elik. Wala ka pang letter D. Bigyan mo sa letter D mo, Trob. Boss call ko, 200k. Ayan na. Oh, magpapalit ka na ba ngayon? Mamaya. Oh, Diyan mo nalagay kay Juan. excited ka eh. Magbubukas ako mga tatlo. Hindi ko na nga magpalit. May pitik. Di putang ina last minute nakapasok pa. Pre-record na record. Ay, boy, record. Asan yung party ko? Ito yung piyo ko. Kanan baba. Party ko, kaliwa, party ko, Ano, kaliwa. ano? Dayan, Pau. kanan. Dipota, dito pa. Dipota. Party ko, kaliwa. Kayo magdikit-dikit, di ko makita. Tao na lang. Puno kami call. Boy, pasali ng call, boy. BL yun, boy, oh. Wala na, Kanan Bornek. baba, kanan Gago ko, baba, hindi party malibog. kanina eh. Puno na kami, baliw. Hindi ko pwede ikikisa. Dito sa amin may slot. Yung war, oh. Pitik na image, boy. Pitik na image. Dito sa macro ko, boy. Sa macro ko. Teka lang ha, teka Boy, lang. macro ko, boy. Boom Phoenix kalaban natin, boy. Masaya to, boy. Phoenix MP kalaban. Pa-BL nga, pa-BL. Party ko. Pa-BL. Okay na lahat? Nandito na lahat? Marami pa nag-1, boy. Dito muna tayo, boy. Para isang buhos lang. Pitik na kayo image dyan, boy, sa party nyo. Image na kayo, party nyo. May isa pa kami slot. Okay na? 3, 2, 1. Lower tulay. Pakapal lang lower tulay, boy. May mga naiwan pa, boy. Pakapal lang lower tulay. Harap, chaos, ready 1. Uy, chambi. Lang, na. boy. Lower tulay, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up, 7, up. Busin nyo, balik lower tulay. Balik kayo lower tulay. Aba, maganda, sumusugod. Lower tulay. Patayin nyo yan, boy. Patayin nyo yung mga natitira, boy. Busin nyo, wala kayo titira, boy. Compress nyo sa Hindi party. nyo mapapatay. Compress nyo sa party. Pitik image. Okay na? 3, 2, 1, baba. Lower tulay kalaban. To, Strengths Bagyo. Binagyo. Lower tulay. Tabi. Ng kalaban. Image. Ano yun? Lower tulay ng kalaban. Harap, makapal, ready 1. Up, 2, up, kalahati lang, baba, pakapal muna sa baba. Marami na iiwan. Pitik second image. Todo na to? Todo na? Image, party ko, 3, 2, 1, akyat, sa marunong tumornado mauna. Ito, sali mo si Raven. Up, Yuki, sali mo kay Raven. 2, up, 3, up, 4, up, akyat, 5, up, 6, up, 7 na, mabubugbog kayo dyan, boy, titira balik kayo, harap, ready 1, up, tagos na, 2, up, 3, up, pitik image, kita sa upper tulay, pitik image, sa upper tulay, Naglog ako. pitik image, Ina mo dyan, patay ako yung image na kayo dyan, boy, upper tulay na, boy, upper tulay na, boy, kita kayo sa upper tulay. Yung mga nabuhay, boy, upper tulay na, boy. Lower tulay na natin, boy. Lower tulay. Image mo. Patay. Image tayo dyan, boy. Image mo. Ano mga to? Lower tulay daw. Uy, lower tulay. Ano magbak? Lower tulay natin, boy. Lower tulay natin. CC. Baka dito, CC. Gago.
Tuloy natin, boy. Back na kayo, boy, para mabilis tayo, boy. Ina mo, Elik, di mo... Tangina kasi di nakikinig oh. Party ko. Busy si Kulang PU, Dayan. ah. Kulang Di PU siya natin, kanina. boy, ah. Kasi ikaw na lang magsali kay Dayan. Okay na? Pitik image. Pinasok sa UPL. 3, 2, 1, tara pa, PF. PU, boss guard. Putang ina mo, PU. PF. Ayaw magbaon Yeah. ng extra. Boboy. PF, harap, ready 1. Up, kaliwat kanan, 2. Up, 3. Up, pakitin nyo hanggang kalahati lang. Hanggang maabot, akyat, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, upper tulay lang, boy. Upper tulay. Pitik second image. Okay na? Pitik second image. 3, 2, 1, baba. Tos, rest, bakyo, R1. Up, Papasa PL sa ano, Dana. Thank you. PF. Pakapal lang PF, boy. May scouter sila sa atin ah. Hindi lang tayo. Bala sila. Kung lang alam nila. Pakalang PF. Saan nag-clashing yun? Rebit. 3, 2, 1, akit nga, boy. Akit base, boy. Akit upper tuloy ng base, boy. Ay, putang ina to mga to. Sila na nagsuntukan. Siyempre, yun lang kaya nila. Wala sa base. Ito, harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Ito lang, boy. Upper tulay. Pakapal upper tulay. Upper tulay natin, boy. Upper tulay. Balik na upper tulay. Si baby, nasa kaliwa. Wag. Dito lang. Ito lang, pitik image. Kakaliwa tayo. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Baba. 5. Up. Baba. Kulang image. PF. PF, kaliwa nga, kaliwa. Dito lang, boy, pakapal lower tuloy kaliwa. Lower tuloy kaliwa. Puking ina mo. Ano yan, boss? Boss, kawawa sa inyo, boss. Ano yan? Puking ina mo, record ka na, boy. King ina mo. Ikaw ko nagatas. Pitik image. 3, 2, 1, nakit kaliwa. Kaya makro. Inang Makro, RB dito. kanan. Bully Harap, trap. ready 1. Kanan natin. Up, 2, up, 3, up, 4, up, rampage na ako, boy. 5, up, 6, tagusan nyo, 7, up, Tangina mo Up. nag-HP. 9, up, 10, up, 11, up, pakapalan dito, boy. Poste lang, poste. May tumitira pa. Si QT, ay QC pala. Pitik MH, 3, 2, 1, tara pa base ng kalaban, boy. Base, kaliwa, pasok kuweba, kaliwa. Kuweba, ito si Baki. Poking ina mo, pasok kaliwa, kuweba, pakapal gitna. 3, 2, 1, pa base. Spread kayo paglabas ng kuweba, boy. Spread, boy. Harap, ready 1. Up. 2. Up, harap. 3. Up. 4. Up. Lubugin nyo. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Labas. Upper tulay. Ang ina mo ha, iniyung mo ako, kikikita sa poking ina mo. Alam mo, nagpapayag magbobot si Gabi. Puta. Kita kits, boy. PF, boy. Baba na kayo, PF, boy. Baba, PF. Ang ina mo, kitagago ka. PF. Baba kayo sa PF, boy. Puta, di ko na nga tinira, iniwa ko. Tangang putang ina mo. Sino magalit? PF, guys. Bobo ka, tanga na. Maghanap pa na nakasama mo. Yari ka. PF. Kita kits, PF, boy. Marami namatay, Dali ko na PF. naman yung dragon, Dabi. Gago. PF. Hindi ko nga binombo. Eh, may naglaban pa alam, eh, hindi nila. Putang ina. MH 3 Friends, papi, orange. 3 MH 3 2 1 kanan patay mo nga boy. Kanan wala. Putang na akit boy. Akyat. Pakaliwa tayo boy. Ina mo, swerte mo dito, Kikir. Tanga ka. Pakaliwa. Poking ina mo, Bernard the dog. Tang ina mo, dog style ka sa amin boy. Ito pa. Poking ina nyo. Okay, pabit na kalaban boy, pabit na kalaban. Ito, poking ina nyo. Upper tulay. Pakapala upper tulay. Pakapala ito, mga burat. Ito, eagerness. Poking ina mo. Pakapal, pitik second image. 3, 2, 1, pa-base.
pa-base, harap. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Pa-base, 4, up. 5, up. 6, up. Patayin nyo lahat ng AFK sa likod. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. Ikot na naman, PL. Okay na? Saan kayo, boy? 3, 2, 1, upper tulay nila, boy. Upper tulay, upper tulay, upper tulay. Ito si Brendo. Ready 1. Up. Upper tulay, boy. Upper tulay, upper tulay. Upper tulay. Upper tulay. Pitik na yung image. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba, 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 baba. Harap, ready 1. Up, baba. 2. Gago ka, Up. susunod. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Baba, 9, up. 10, up. 11, up. Lower tray ng kalaban. Ito pa si Alt. Alt F4. Yan na, yan na. Harap, ready 1. Up, sundot 2. Up, akyat 3. Akyatin nyo. Akyat, harap, ready 1. Up, grind 2. Up, akin lahat yan. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Abulin nyo. Pabalik na, boy. Kita ka slower tulay. Pitik na image dyan, boy. Kita ka slower tulay. Pero pa sa likod, kakain na. Dalawa, ready 1. Up. 2. Up. Kita ka slower tulay, boy. Slower tulay. Mabilisan lang. Mapdi. Bilisan mo mag-box, boy. Kayudin mo yung ano. Sakay ka muna dyan sa trolley. Baba, baba. Kita ka slower tulay. Kalaban natin. Lower tulay, lower tulay. Sabi mo tayo Sabi kung lang kalaban wala ng natin. PU. Lower tulay. Tangina ni Maro ang puta. Nagpa-farm ng kills ang puta. Lower tulay natin ba ya? Gago, ba kayo, ba kayo? Lower tulay natin. Saan kayo? Gawa, hindi ko siya lower try ng kalaban. Sorry, Ano? akin. Sabi, nasa lower tulay kami ng Tara, kalaban. tara na. Kabanti na. Ando sila, Teg. Sa taas. Taas nila, upper nila. Okay. Dami ba ito yung natin, boy. MCT? Tirahin nyo yung mga tulala, boy, na nasa gitna, boy. 3, 2, 1, akit, boy. Yung mga katagos, tornado mo kagad. Harap. Tangina mo. Wala na. Pa-base. Pa-base. Kakain tayo. Harap. Ready 1. Up. Kay Rex Cortez. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pa-base. 5. Up. Dito si S. Wala. Okay. Dito bahay nyo, boy. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Eh, dito tayo. Harap Sa likod, kaliwa. 3, 2, 1, pitik Likod, image. likod. Palikod, Likod, ready likod. 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, balag, 6, up, Tangina mo naman, upper tulay, boy, upper tulay na, boy. Compress sa upper tulay, huwag na magabol ng isang piraso. Upper tulay. Upper Likod, tulay. likod. Isa pa. I-base Harap nila. ka, pitik image. Upper tulay, 3, 2, 1, tara pa base. Sige, laban nyo sa base, boy. Laban nyo, hindi kayo mapapatay niyan, boy. Puro kasi yan, no? Harap, ready 1. Bangus, 2. Up. 3. Up. Sikad. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palag. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. 12. Up. 13. Up. Pitik na image, boy. Pitik image. Ilang tayo. Okay, mate. 3, 2, 1, balik lower tulay natin, boy. Kita ka sa lower tulay. Lower tulay, maraming namatay. Lower tulay. Patay ka, Cherry. Aray mo. Pushing na likod, pushing na likod. Pushing. Sa likod, sa likod. Okay, palagan nyo dyan, boy. Kita ka tayo, upper tulay na lang, boy. Ayan na, oh. Ano Bababa yun? na, oh. Dito yung nagbababa na, oh. Ayun mo ako. Lower tulay na natin, boy, ha. Lower tulay. Pababa na sila. Lower tulay natin. Ang dami na Tumas. Lower Dito tulay sa natin. gitna nila. Ay, naubos ni Kurap. Tara, oh, ano, why Lower tulay, guys. Lower Balik tulay. na. Lower tulay, guys. Hello po. Morning. Babae, lower tulay. Piti namin. Tulay ba sa kalaban? Natin. Lower tulay natin. Sino may slot? Saling yung Liro. Wala na kami, pre. Full kami. Full kami. Lower tulay natin. Lower tulay. Start tayo. Dito, Lay. Wala na kami slot, eh. Full kami. Okay na? Okay na lahat to? 3, 2, 1, tara pa lower tulay ng kalaban. Nag-emis na yan kay Kurap. Lower tulay ng kalaban, boy. Lower tulay ng kalaban. Ara yun dito. City.
Sige, harap, kaliwa. Kaliwat kanan. Sige, harap lang, boy. Walang sinabi sugod. Harap kanan, kaliwat. Up. 2, up, kanan kayo lahat. 3, up. Walang tatapos. Tinabusan yung burnek. 3, 2, 1, tara, subsob. Ready, 1. Ina mo. Up. 2, up. 3, up. Nagbabak na sila. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. Nakano ka, open mo ka. Iyas. Ready, 1. Up. 2, up. Lower to line. 3, up. 4, up. Tara, balik na, boy. Lower to line natin, boy. Lower to line natin. Kita-kits lower to line. Namatay na buhay, boy. Party ko, lower to line na natin, boy. Ano yan? Cooking ina mo. Ano, baby? Ano. Okay lang, galing talaga ni Ready, Iso, no? 1. Up. Pinundot yung Cooking ina nyo to. Up. Takbo na yung baby. Dito lang, lower to line natin, boy. Lower to line. Huwag mo nabulin yan si baby, boy. Bading yan. pinundot Lower yung to line. Drop PO. Ang lupit mo, Iso. Take M8. 3, 2, 1. Macro ko, boy. Macro. 3, 2, 1. Tara, base ng kalaban, boy. So, harapan nyo si Linta. Ang galing mo mahapdi. Tinornado mo. Harap, ready 1. Pakanan, ready 1. Up. Cooking ina nyo. Kung ina mo. Yun lang. Naido ko na yun eh. Pareso. Lower tuloy ng kalaban, boy. Lower tuloy lang ng kalaban, boy. Kaya katin nyo na dyan, Uy, boy. lower to line. Lower to line, di taas. Lower tuloy, boy. Maraming namatay. PTK-MH, okay na. PTK-MH, BABL. 3, 2, 1. Sabay-sabay akit, boy. Walang atras, boy. Tuhugin nyo. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Kaya yan. 5. Up. 6. Up. Tapos hanggang base. Kanan pa. Ready, 1. Up. Kanan. 2. Ang ganda ng pwesto mo doon. 3. Up. Ang lupit mo doon. 4. 5. Up. 6. Up. Iso, patay natin yan, Iso. Oh, 1. Bumutang ina, hindi mo PTK-MH sinusunod. na, boy. Nasa base ng kalaban. Sige na, boy. Lower tuloy natin, boy. Lower tuloy natin. Lower tulay na natin, boy. Kung nakipakil si dyan, boy. Lower tulay natin, boy. Lower tulay. Maraming namatay. Tara. Lower tulay natin. Image na kayo dyan, boy. Muli. Lower tulay. Muli. Muli. Go. Tayo. Out. Iway. Lower tulay natin, boy. Lower tulay. Mamis na kayo dyan. Teka nga. Sino dito? No, kami po eh. Bo, mga anak. Ano si Muli? Si Muli ba yung nasa guild? Nasaan kayo? Lower tulay natin. Lower tulay Oo, natin. kagig natin. Smolly. O, tara, Ay, kapag. Wala tayong magagawa. Practice natin eh. Hiwalay na. Okay na? Nilipat ko si Harap lang, Molly. ha? Harap lang. Ito lang. Lower tulay. Lower tulay lang. May dalawa pa tumatakbo, boy. Wait lang, pre. Lower tulay lang. Puta, Hello? naglalakad kami doon. Hello? Okay, may PU pa kami, Hello? ah. May PU pa kami. 3, 2, 1, PTK-MH. 3, 2, 1, base ng kalaban, boy. Tara, boy, base ng kalaban. Base ng kalaban. Harap! Ready, 1. Up. Image 2, pa. up. 3, up. 4, up. Aga yung takbo ko. Umusod ka sa 5, musod ka. Wala kang 8, H. up. Lower tuloy ng kalaban. Sa pa, ready, 1. Back, sinapak yung tangke. Lower tuloy ng kalaban. Compress. Lower tuloy ng kalaban. Compress. May pili na siya, no? Compress. PTK-MH. Meron. 3, Meron na sila 1. yung map nila. Takat. Walang atras, boy. Yung mga nasa harap. Meron na kayo, Mitch. Pa-base, sige base, sumsubin nyo sa base. May ikot na sila, boy, di na kaya, boy, akyat. Sige, sipahin nyo nasa harap, ready 1, up, sipa! 2, up, 3, up, sipa! 4, Likod. 5, up, harap daw likod. Harap likod, 3, 2, 1, pa upper tulay. Ang naman mo, ready 1, yun. Puro up, Kaya ko yan. up, 5, up, 6, upper tulay. So, dito ka na, Jerry. 2, 1, baba. Baba, kukumbuin kayo ni Katian. Baba, lower tuloy, boy. Hello? Wala tayong kakumbo dito. Lower tuloy lang, boy. Lower tuloy. Lower tuloy, Alam mo, lower kung may pitik tuloy. yung ano ko, pati AP. Nagdi-delay yung laptop na to. PTK-MH, 3, 2, 1, tracket, boy. Akit. Ayan, saka, ready 1. Kaliwa, GM. 2, up, 3, up, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up,
4, up, 5, up, patay kayong mga nag-MMR kayo, puta nyo, isa pa, sub, ready 1 kay patrol, 2, up, 3, up, bahay nyo sa base boy, base lang, base, Ishami ng BBA, Ishami, dito lang boy, harapan nyo lang, kaliwat kanan, ready 1, up, 2, up, Wala, 3, up, 4, up, 5, up, pull down resu, 6, up, harap lang, harap, Hindi na naman harap, umabot yung harapan nyo, res. harap, ito, harap, Kaya drop Dito ako. lang. sige, image kayo boy, Okay okay, nga papulan ako. ng image, Dito ako. Bay mo nga ano, Chamboy. Natapa ako eh. Oh. Pabel. kaliwat kanan boy, kaliwat Hindi kanan, bulikat, ready 1 up, kaliwat kanan boy, kaliwat kanan, kaliwat kanan, Umabot yung kaliwat reso ko sa kanan, bahayan nyo na yan. Yan na pumipitik talaga. Gago Ready dumadal. 1, kanan, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, reso pa. 10, up, 11, up, 13, up. Hayop na yan, oh. Delay. Balik gitna, boy, balik gitna. Wala na kayong image, boy. Uy, puta Balik ina, gitna, isa pa, harap. Harap. Ito, tumatakbo kaliwa. Ready 1. Up. 2. Up. Ang ina mo tayong KKSN pa eh. Up. Kupal. 4. Up. 5. Up. Dito lang, boy. Gitna lang. Gitna. Pick image. 3, 2, 1. Boy, harap. Kaliwat kanan. Harap. Kanan. Ready 1. Up. Putang ina tong dalawang to. Takbo ng takbo. 2. Up. Mahuli ka sana ng GM. 3. Up. Kinang inong yan. 4. Up. Huwag kayo masyadong Minsan namang- sumubsob. 5. Up. 6. Up. Harap. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Wala Up. pa naman. Harap. Ang ina mo ko, Seven. natutulog. Wala na kayo image. Kit. Asan yung iba? 3. Wala kayo dyan. 2, 1. Atras. Kita mo, boss. Sundin kita. Upper tulay, atras. Upper tulay, lower tulay. Kita ka PF boy. Mga namatay, PF. Boss, sundin ko kayo. PF. Lower tulay natin, Raven, boy. pabel ako, Lower tulay Raven, natin. pabel. Lower tulay natin. Kita ka lower tulay natin. Maraming namatay. Lower tulay natin, boy. Iwan na yung tono. Tara, iwan na natin yan. Boy, lower tulay natin. Lower tulay. Okay na lahat. Nasaan yung iba? Okay na. Sa likod, ah. Up, ready 1. Up. Putang ina mo. 2. Up. 3. Up si Miles. 4. Up. 5. Up. Harap. Ready 1. Up si Kad. Oh, palang susubsob. Macro ko lang. Macro. 3. 2, 1. Kanan. Kanan. Lusot. 3. 2, 1. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Sige, habulin nyo ako. 6. Up. Kakahabol nyo sa akin. Namatay kayo. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Lower tulay lang, boy. Lower tulay. Wala kayong image. Lower tulay. Lower tulay. Pitik second image. 3. 2, 1. Akyat. Akyat, sumsubin nyo, boy. Walang harang dyan sa gitna, boy. Sumsubin nyo. Harap, ready 1. Up. 2. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Tangin 8. na may Up. 9. Up. 10. Up. O, gitna lang, boy. Gitna. Spread kayo, boy. Spread. Gitna. Spread. Pick image. Second image. Medyo kaliwa nga tayo. Medyo dito tayo pumuesto, boy. Sige. Harap. Harapan nyo, boy. Hindi kami makaalis. Si Miles, naglalakad, oh. Poking ina mo. Poking ina ka. Tangay na ng chuchuplet si baby, no? Madaming kalaban sa base, ha? Bang. Ano sila dyan? Harap, kanan. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8 up. 9 up. 10 up.
Oh, balik gitna, wala kayong MH, balik gitna. Gitna, pitik OBA MH. ako. OBA. MH. MH, 3, 2, 1, MH. Yeah. Pasundong ako nung nasa base, boy. Mga nasa base, sunduin niya yung mga 3 FS, 2 FS, boy. Si Kurap namatay. Ano na mga oblo? Si Kurap, ayun yun. Ika na naman. May reso yan. May sariling reso yan si Boss Ina, Kurap. bumalik na naman yung sa akin. Gitna, harap kaliwat kanan, harap kaliwat. Balik. Gago, sobrang sub-sub nyo, boy. Look. Sobrang sub-sub nyo. Kitang-kita kayo sa CCTV, boy. Kinain kayo ng Dito tanga. lang. Sunday ko na lang kayo sa base. Kanan lang, boy. Kaliwat kanan. Pitik na. Kaliwat kanan. Okay, kaliwat kanan. Boss, Three. pa-release. Pa-BL, Oblo. Okay, Salamat. 3, 2, 1, tara, balik. Back na. Back na kayo. Konti na tayo. Iniwan niyo na naman ako. Hoy! Kita kits PF. Buhay ko lang, putang ina ko. Hindi mapatay yung ano. PF. Yun, salamat. Napatay pa tuloy si Edo. PF. Namatay na buhay, boy. Namatay na buhay, boy. PF. Kami, Mabalik tayo magkambyo. agad, boy. Namatay na buhay, PF. Pitik MH. 3, 2, harap, ready 1. Up. Tatangan nyo talaga. 2, up. Rico. 3, up. Namumig 4, ako up. Wait lang. 5, up pa. 6, up. 7, up. Paresu. 8, up. 9, up. Kung pinitik ko yun, na-cancel 10, yun. up. Gago. Walang resu. Apa. Lower tuloy lang, boy. Lower tulay. Lower tulay. Pinanis. Nice, Tito Chill. Panis. Lower tulay ng kalaban. Lower tulay. Ako. Lower tulay. Tuwa na kaya akatin nyo, boy. Hanggang base, akitin nyo, boy. Hanggang Wala. base. Hanggang base. Sige, hanggang Dito, base. dito boy. Boy, Tatlo spread. boy dyan eh. Harap, ready 1. Up, Gago. harap, 2. Up, 3. Gridad ko pala. Harap, 4. Up, Ang ina talaga. 5. Up, 6. Up, Mali na 7. pinag- Up, 8. Up. O, balik gitna, boy. Wala kayong image. Balik gitna. Balik gitna. Dami na naman namatay, boy. Pero, Talaga lang. 3, 2, 1. Balik nga. Balik. Bus tayo, boy. Balik. Kita ka slower tuloy natin, boy. Namatay na buhay. Slower tuloy natin. Lower tulay. Okay, lower tuloy natin. Palagan nyo nandyan, boy. Lower tuloy natin, boy. May nahabol ah. daw to na. Huwag naman Lower tuloy putangin natin, na, boy. G. Lower tuloy. Tinatama ko lang to eh. Lower tulay. Tudak na. BADL, TKM. 3, 2, 1, harap, mugi, puting ina mo, ready 1. Up, 2, up. Yeah, sub na, boy. Sub. Ikas ka naman. Sub. Akyatin nyo, boy, hanggang taas, boy. Akyatin nyo hanggang taas. Akyatin nyo. Akyatin nyo. Kanan, cut nyo, ready 1. Up, Ayun na, 2, boss. up, Lollipop. 3, Layo ko up, na, bay. 4, up. Tang inang yun. 09. Kaliwa, kanan natin, Teng. Kanan daw, kanan. Palto, Teng. Yan, bukas mo. Magkano to? Full back pataas. Si Rexo, pansinin nyo. Sa harap nyo lang. Tumis natin yung Teng. MH, 3, 2, 1, pa kanan. Kanan, nabulin nyo ito. Putang ng pangalan yan. Tesor, ina mo. Kaya harapan nyo, boy. Abulin nyo. Ready 1. Up. Patay ka na. 2. Up. Bulin nyo. 3. Bulin mo. Sama kaya mo yan. Baba. Bulin nyo. Mawawala ng image yan. Okay, harap. Pakanan ulit. O tara na, pa-base na, boy. Pa-base ito, si baby. Puking ina mo, pumapatay ka ng chuplets. King ina mo, wala kang epes. Lower tulay lang natin, boy. Lower tulay. Baba na buhay, boy. Namatay. Ikaw, pasa mo sa akin, PL. Pati ko, PL. Ayun, meron yung BL. Ba't ako, PL? Tangina mo. Para daw hindi makik. Ako na, kaya ko to. Puta, ay, GM. hindi sa pandami ko dyan. May GM ah.
Okay na boy? Okay na lahat? Minsan lang eh. Harap, kaliwa! Kaliwa, Up, Tingnan mo lang gandulo to. Tornado, 2. Kaliwa, walang tatagos. 3. Up. Sige, tagos. 4. Up. Ano lang yun, gago? 5. Up. 6. Up. Tagos. 7. Up. 8. Up. Wala akong nakuha 9. dun. Up. O, balik na lower tulay, boy. Balik na lower tulay. Huwag na habulin yung isang piraso. Para mabilis Tangina mag-RG. naman. Lower tulay natin, boy. Lower tulay. Lower tulay. Sasayang Lower yung tulay reso. natin, boy. Lower tulay. Lower tulay. Lower tulay. Takbo na lower tulay. Namatay na Hindi buhay. mo awit sila. Lower tulay natin, boy. Lower tulay. Lower tulay. Lower tulay. Lower tulay. Lower tulay. Full box muna, boy. Kaya BABN. pala, top 1 pala yung Lower phone. tulay. Wala laglag yan. Lower tulay. Okay na. PTK image. Image. 3. Ito, nasa 2. kaliwa. Lower tulay ng Kaliwa. kalaban, boy. Okay, lower tulay ng kalaban. Ayan yung mga nandyan, boy. Lower tulay ng kalaban. Okay. Lower tulay ng kalaban. 3. 2. Nakyat. Ready 1. Up. Galing mo doon. 2. Up. Sino yun? 3. Up. 4. Up. 5. Up. Akyat. 6. Up. 7. Up. Akyat. Tabulin nyo hanggang base. Sa pa. Ready 1. Up. Huwag nyo pansinin si Momon. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Oh, gitna lang. Back na. Gitna lang. Gitna lang. Palakpak tayo na lang din. Pinuri mo eh. Gitna. Alam mo, Binigay nakangit eh. Habang naglalaro. boy, kaliwat kanan. Purita, ready 1. Up. Dito lang. Gitna lang, boy. Gitna. Harapan nyo kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Tayo na Tito Kili. Ay, busy gagi. Hindi nyo Kaliwat na kanan. Wait, zombie. O, wala na magre-reso ng kalaban. Kaliwat kanan. Okay. Pag nag-spread sila, spread kayo. Kaliwat kanan. Ayun, kaliwa ko. Yan, Marami ka ready tingnan 1. nyo. Ang ina Dito. ko. KS pa din. Ready 3. Lakas mo. Si Grindo. Tapa. Gitna lang, low MH. Gitna. PTK MH. Patay na naman. MH. 3. 2, okay na, boy. Okay, kalat na kayo, boy. Kaliwat kanan. Okay, kaliwat kanan. Ano yan? Paribit Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Sige. Kaliwat kanan. Trade. Kanan. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Kanan. Ready 1. Up. 2. Up. Wala na ako 3. Up. 4. Up. 5. Likod. Up. Si baby. Likod daw. Wala na, lumabas na. Reso. Wala. Reso yung mga namatay, boy. Reso yung mga Reso. namatay. Uy, gago. Di Boy, umabot. gitna kayo, boy. Gitna. Sarap lang. Yung mga namatay takbo. Pasundo kayo sa Wala na EPS akong nyo. salikod eh. Nagwa 1 Dito, dito. Dito, Chamboy. Joke lang. Gitna kayo. Okay, sumunod dyan. Harap lang. Wala pala. Ito nga kayo bandang kaliwa, boy. Yan yung sila dyan sa kanan. Bitch ako sunduin yun lang. Putang ina, yun na si Korap. Ayan na si Korap. Harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up, 10. Up, 7. Up. Harap kaliwat kanan. Si Regine lumalabas. Okay, magpa-page ka, Regine. 147 mo, Maki. Yun lang, ito mo, dali ko. Sa, Para, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up. Compress sa gitna. Wala kayong image. Compress gitna. Gitna. Party ko. Ribit ko. BL ko. Party ko. Ay, putay na mo. Nandiyan ka pala, Chips. Party Gago. ko. BL ko. Sayang tuloy ang reso ko. Party ko. Okay. Gala na ulit kayo, boy. Ano? Kaliwat kanan. To. Kapit to, no. Mahahabol ka na. Tang ina mo. Inaabot ako. Namatay yung blue. Tangina, patay Reso. na naman. Namatay pa yung tono. Aray mo. Reto. God, CD yung reso ko. Mga ganun. Nagsabay kami reso eh. No, alam mo na, lakad na tayo. Korap. Mga nasa base, boy. Takbo na pa base ng kalaban, boy. Wala na MH dito. Pa-MH nga muna bago ako umalis. Sige, tingnan lang. Tingnan isa. Tingnan dito. Blue. Tingnan isa. Uy! Yeah. Ay, nagago! Ang ina mo. Ang ina mo, namatay pa ako. Bus kayo. Yan, uy. Tropa yan.
Kung Gusto ina kayo? GG at isa. Papapatayin niyo pa talaga. Hello? Stroke Gusto kayo? Boss. O, lower tuloy nyo natin, lower tuloy natin. Uwi na boy. Harapan mo rin sa pag inabot tayo ah. Lower tuloy. O, kita kits PF Good boy. luck, Kita no? kits PF, Di mo ah. PF. May inferno Okay, ngayon. one up. Ge. Uy, PF, Ina mo, PF, gago PF, gago ko. Layo gago. PF. Pamigat, Rob. Manipis dito, Yeah. Teng. Decline ka, boy. Harap, ready one. Mabili Up, kita sa ring ko. 2, up, harap, 3, up. O, wala nang hahabol. Lower base na natin, boy. Are Huwag kayo sila dyan, sumunod oh. dyan. Putang ina mo Lower dyan. base natin, boy. Maraming namatay, boy. Lower base. Baba ka, ano, Tito Pao. Sabay-sabay din natin kakainin yan, boy. Lower base natin, boy. Yung isa natin kasama ah. Okay na? Hit na lang. Okay na. Pwede kayo, mate? dalawa lang dead. Okay na? Para tayo mo ah. Hit ang layo mo. Even Bego. Boy. Okay na? Macro ko, boy. Okay na. Macro ko. 3, Yung pa si Genesis. Saan ba tayo? kaliwa. Ang galing mo. Kaliwa. Huwag nahabulin yan. Dito na. Pa-lower base na ng kalaban, boy. Huwag nyo nahabulin yan. Yo, pansinin. Lower base ng kalaban. Pakapal sa gitna. Kunyari walang alam. Dito lang. Lower base. Dadagdagan mo Kapal, sa rin dito. kapal. Sige, mate. Kunyari walang alam. 3, 2, 1. Akitin nyo nga. Akitin nyo, ready 1. Up. Kiyat. 2. Up. Nakakit na ako. 3. Up. 4. Up. Poking ina nyo. Ginagawa nyo akong pain. 5. Up. Okay. Nasa tabi ko pala si Bangs. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Gabo pa sa reso. Puta mo ng bobo. PF boy. Maraming namatay boy. PF boy. PF na. Baba na kayo boy kung wala nang kalaban. Kita sa PF. Gago, minti. Ay, pali. Dikit. Tumakbo ako, tumakbo ka na. PF na boy. PF. Baba na kayo dyan boy. PF. Arto, tayo niyo ako ah. Kasapukin ko kayo. PF. O, lower tuloy na natin boy para mabilis. Lower tuloy natin. Lugo. Lower tuloy. Lower tuloy. Ako, huwag niyong gawin ano boy, shield. Malambot lang ako. Tangina na, sinabuhay niya ito dun eh. Okay na. Piti kayo, mate. 3, 2, 1, tara lower tulay ng kalaban. Okay, salubungin nyo, boy. Okay, matakot, boy. Pares lang kayo kinakain yan, eh. Okay, Steak akyat. daw yung amin eh, steak. Akyat. Sige. Tutukan nyo gitna. Ready 1. Up. Sikira. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Napapansin nyo ngayon. Ina mo namatay pa. Oh, Hindi pinapansin yung NCS. Uwi na. Lower tuloy natin. Mag-MH kayo dyan. Mag-MH kayo dyan. Huwag kalimutan mag-subscribe, boy. Mag-MH na kayo dyan, boy. Kita ka lower tuloy. Maro. Todo Lower tuloy natin. Ayaw mo, Pablo? Paluyan, boy. Tara likod. Tingnan mo, tinamaan ako. Nahuli yan, boy. Bilata ka kayo. Susugod kayo. Madami yan. 3. Likod. Tapan niyo boy! Patay pa sa inyo yan oh. Lower tuloy natin, boy. Dahil pa namatay. Si Chi. Diba? Patay Ayaw na. mag-backboy, eh. Kanina pa ako nagpapabakboy. Ako, may nag-iikot sa GM, boy. Pag nakita yung chaos na yan, boy. Tinan mo, boy. Ban yung plus na yun yan. Doon pala kumakain yung putang ina nun. Kala ko magaling, tanga pala. Dalihan mo Lower na. tuloy natin, boy. Baba na kayo. Baba. May kalaban dyan, Mapdi. Sinalubong mo na. Wala kang MH. Lower tuloy. Paribay nga ako, pre. Ayan, kaliwa. Ayan, kaliwa. Ayan, Isang boy. Lower tuloy. Harap kaliwa. Sinabi ko na. Ready 1. Up, kaliwa. 2. Gitna. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Damage naman, Up. pre. 10. Up. 11. Up. Gitna pa. Isa pa. Ready 1. Up. Gitna. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Palag. 6. Bus kayo? Ang ina kasi. Uy, gago may nagano. May GM dun. Base muna po. Yung boy. Ang ina, hindi ka nakakombo, Renz. Cancel ako. Atayin nyo ngayon si Maruboy. Sa likod, oh. Patay ka.
Reso nyo, para di umalis dyan. Nire-reso ko na ng gabi. Yan. Okay, reso. Hindi nyo marereso yan. Pitik MH, party ko. Party nila. Party nyo, pitik MH. 3, 2, 1. Tara, baba. Huwag nyo nang ireso, boy. Kawawa naman yung gumagastos, boy, para mag-top 1, boy. Baba. Sige, harapan nyo. Ayan pa. Puking ina mo, Jer. Takot sa makapalang puta. Pakanan nga, boy. Pakanan. Puking inang yan. O, gabais na. Kaliwa, PF. Harap. PF, tatagusan ko na. PF, ready 1. Up. 2. Up. PF, 3. Up. 4. Up. Puking ina nyo. Human shield na naman, boy. O, sige. Lower tulay na, boy. Lower tulay ng kalaban, boy. Lower tulay. Galaw Lower na tulay. ninyo. Pakapal lang lower tulay, boy. Aakit din tayo dyan, boy. Lower tulay. Likod. Tulay. Sige Dito, lang. dito. Isang piraso lang yan. Nakapitik ng image eh. BL. Chill, tara na, chill. Ayan, BL, yan. Okay na, pitik image. Miles, tara na. Likod Harap pa. likod, ready 1. Tanga ba kayo? Akyat. Wala akong tusok, ha. Wala akong tusok. Buki ng ina ng map. Di talagang palong-palo. Nasa base na kagad. Harap. Kaliwa, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. To, susubin nyo, ready 1. Up. 2. Up. Oh, joke lang. Gitna. PF sila, Jer, ah. Gitna. Pick image. Kaliwat kanan, boy. Huwag masyado isubsob, boy. Huwag masyado isubsob. Kanan, oh. Kaliwa, oh. Kapal, oh. Harap. Pareso. Putang ina mo. Meron ba? Yun o. Harap lang, boy. Harap lang. Hindi masyado isubsob, boy. Boss guard, papiyo nga. Nauubos na piyo ko. Harap lang, boy. Kawawa yung makikiliban nyo, boy. Kaliwat kanan. Harap kaliwat kanan. Pabil natin, Tito. Salamat. Harap kaliwat kanan. Image. Kaliwat kanan, boy. Wala. Harap, ready 1. Up. Hindi ako. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Wala pa ako. 7. Up. Biel ako. 8. Up. Back na gitna, boy. Wala na kayong image. Gitna. Gitna kayo, boy. Gitna. Harap lang. Harap, kaliwat kanan. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Palag. 9. Up. 10. Up. Palag. Namatay ka, Jed. Re-resagot ako, eh. Bangon. Pengin GT. Pitik image. Kaliwat kanan. Ano no? Pitik mo, Choppy. Pang ina na. Tangina, hindi labot sa saan. Sayang. Ano? Pitik Kaliwat image. kanan. Sige. Harap. Ito, kaliwa. Ay, wag. Hindi, ano na yun, boy. Makalabas sa 14, boy. Ano na makalabas yan? Kaliwat kanan, boy. May namatay si N. Kaliwat kanan lang, boy. Galaw. Pitik second image. Sa Burst Raging, Image. 1. Kaliwat kanan. Ready 1. Up. Putang ina, Dami. kaliwa. Sa ko. 2. Up. 3. Up. Patay ka na naman, chill. Wala pa akong raso. Pareso meron. Hindi na lang. Ilang seconds? Kaliwat 3 kanan. seconds. Wala na. Hindi abot. Pitik image. Ano ka lang, pre? Ano? Image. Kung sino kumanan dito? Ready 1. Hindi pa ako. Wala ka, kaya Momon. ko lang. Saka, ready 1. Bigay mo ako. Up. Sunduin niyo isa, bay. Sunduin mo. 3. Muling ko si Up. Kurap. 4. Hindi na. Wala tayo, kalma. Ha? Tayo, Shaole. Yoblo ba yan? Lalabasan dito. Ito yan, Oblo, yung Shaole. Hintayin mo na si Yoko. Mark ninyo. Sige, baba na sige. tulay. Ito lang ka sa... Uy. Sorry. Uy, gago. Gago. Sa? Bibili ako piyo. Kulang piyo ko eh. Papay. Piyo ko Lalaro nga dun, ako. ah. Baka may makasalubong tayo. Ayun, Pablo, piyo. Kaya Ito na. naman,
Walang gago. Pick mo si Ninyo. Kasi Anga, hindi ka mapapatay, unggoy. Wala pala papatay si Kurap. Ang ina nakapatay. Kurap, hindi kayo mo na Oy, sa Teng, akin. nasa ka na, Teng? Abot mo na, friend nyo. Ulit ako, boy. Oy, Teng, ano yan? Nagko-command, naka-mute? Ako, may nag-mute sa akin. Ang ina mo, nagbit sa'yo, gago. Ang ina mo na cancel pa, Chips. Putang. Kapan nyo na lang, boy. Kaya nyo na Wala yan. reto. Ready one. Wala, patay din kami. Ready two. Oh, lower tulay. Kita kits lower tulay, boy. Lower tulay. Hindi pa ako Mahabol Lower tayo, tulay. Likas mahabol. pa yan, boy. Lower tulay. Takbo na mga nasa base, boy. Lower tulay, boy. Siyempre, Lower tulay. Huwag na. Lower tulay. BL. Party ang pota. Lower tulay. Takbo na lower tulay. May iwan. Bit-bit chinelas, boy. Oy, BL. Oblo. Pasawil. Dinisbad Boy, yan. patrap ako PU party ko, boy. Pa-PU nga Ang ako. ina party mo. ko. Sino may PU? Pa-PU. Piyo na, Oblo, piyo. Tanga, wala ako dyan, bobo ka. Ay, wala ba? Hindi kayo, mate. Si Oko yan. Kala ko si Oblo. Ay, dito ako. Dinisbad na. Mate. Sarap, paliwat kanan. Ready one. Up, paliwat kanan. 2. Up, 3. Up, 4. Nice, Up, G. 5. Di ako Up, nakapatay. 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up, 10. Daming sarap na patay ko. 11. Up, 12. Up, 13. Up, 14. Up, 15. Up, Oy, basta. 16. Up, 17. Up. Wala na ba? Ina palumpa-luka ng boss. Bitin boy, isang war pa boy. TW naman boy. Pero, Tignan mo, ano, Teng, 3 deaths lang ako. Okay lang na, sarap. Ako nga 1 eh. Save record kayo boy. Putang ina, yung MMR ko plus 10 ang puta. Yun, dalawang war plus 10.